Kalau dibalik doi pasu-pasu dohot pusa-pusa. Mulu pasu-pasu menjadi berkat. Mulu pusa-pusa holan nama nyiksa makarijunion. Holan nama nekan makarijunion. Holan nama ngudut tum maulonion. Holan nama nihai maulonion. Dohot teragam akana asing. Tetapi tujuan hidup kita adalah menjadi berkat bagi setiap orang. Alanido dohonota, murid tidak akan lebih daripada gurunya. Dia harus mengikut gurunya. Idonakaning nata dehoni, ihut tonau sudehamu didok tuhatta Yesus. Saisoadaho dirimu hatakuma patulus. Alai bolokon masude parulanmu nasoture. Nasa nagiot mangihut tonau, dia soadaho madirina dituhuk masilang natuibana dihuton mau. Hita dosisiani nagabe mangihuton Yesus. Yesus Kristus sebagai teladan. Seorang guru yang baik adalah orang yang menguasai bidang tertentu dengan baik dan mampu mengajarkannya kepada para muridnya dengan teladan hidupnya. Bohado nang hita. Ngabui hita maniruato Tuhan Yesus tentu jawabata dang dobe. Alai ikon semakin mendekati melalui proses dobe hita. Jalan apa dua hon bohado mangadupi paru kilon sudahi rasa takut Yesus mandok permasalahan pokok ni jolma ima biar ni rohani jolma rasa takut habiaran natumibo ima aguan hosa laos di jauman atau ropido sisian na di dok matuna sida nasa na giot mangihut tonau di suadahu dirina dituhuk silang natu ibana dihuton mau gok biar dohita mabiar tuaka na makasuguhok kita. Mabiar maka tidak ko Yesus ala gudang na mangaliay Yesus. Nama dog dan tersilang Yesus alani mengatasi rasa takut sangat-sangat penting di dalam diri kita. Jangan takut untuk ditolak. Unang mabiar pola tu hamatean alai datung nama dog gabe dapat tonoton hamateane. Unang pola gabi mabiar rupani alana nagudangan dojol maun nuaing mabiar mate ujungna gabi dang bui mudum bobia takut mati jika terdapat keluhan fisik di badan sering berpikir jangan-jangan on saitu inna jadi saya di surah-surah marupani alani surah-surah ni rohanaun gabi susah mapikiranna gabi maul mamudum alai mulu-mulu peibana saya hatop patop tersunggul ujungna bagabe kurang-kurang mudum mak holan namod dohodok maka regionion tabba masahiti ainga maul mudum ade dan mungkin juga kalau tidur dia disertai dengan mimpi buruk sulit berkonsentrasi sangat reaktif terhadap gerakan manang gudang rupani biar ni rohana saya murah songgot-songgot rohana ayadi inna kalau memulus durupani satabi satua manang bagudung ayadi inna itu biar bahabe ketakutan yang berlebihan bisa berakibat fatal ya di bodoh hamu sursar sada restoran kolalani nababir sahalak jolma nababir di bana tuhipos HP habang mahiposong siya juluna mabir may mana mangaka may mana yakadi mado mejani donganna sursar masudi restorani hola nalani sada hipos mabir sitututu hipos HP mulutuk pola dakyado pe horasa di do hipos alay na gula nga jol mabir tu hipos baholan ni digeho ni tormate doi ati alay wasa mo polek ko bir hui ba mamerengi ade, itu dong, jangan terlalu takut. Jala unang pabiar huhita, honatipu ade. Alana gudang dojol manuaing, mabiar ditipu, ujungnya maul porsia tu jolma. Jala somal nah, akana murah mas surah-surah, sayulu dona terdopor rohai ade. Ido dah, ido pukoroham hinarupani. Ulu dosongoni alai di dok Yesus
Jadilah orang yang berarti di dalam kehidupan kita. Jala di bagasan nion mah rikot hita adong naikon sitiobota tuhuk mah silang natuibana. Saya mengartikan ini dengan salib ini, inilah menjadi alat kontrol kita, alat pengendali kita. Jalan olodidok sistem kontroli adalah satu alat atau kumpulan untuk mengendalikan, memerintah dan mengatur keadaan dari satu sistem. Contohnya alat kendali ini mobil, stirnai, remote control, itulah pengendali pada AC atau televisi dan lain sebagainya. Orang yang mengikut Kristus, salib adalah alat kendalinya. Molodidok, salib alat kontrol bagi kita. Paulus manggobar hosilangi tu haluauni duhamu dijauh akadongan asal unang haluauni gabe parbot sirat disibuk sadok marhite-hite haolongoni mahamu masyuluan. Salib dipikul mengontrol keinginan badaniah kita dan kecepatan kita untuk berlari. Salib mengontrol kita juga untuk berpenampilan. Nasa nagiot mangihutonau di suadahum madirina dituhuk silang natu ibana. Salib mengontrol kecepatan kita. Daksai pitor hatop-hatop reaktif halak na mangihuton Kristus. Ikon berpikir dok ate joloni dilat bibir asa dinok hata. Halak Kristen ikon manat dang murah-murah terbuat tu isu, dang murah-murah terbuat tu kabar angin, dang murah-murah terbuat tu akka berita-berita nasositong. Harus mengontrol diri. Pamanat tak kasih toho manangidang. Jala mulonung ngasongoni ido naginwaranna namar bisuk. Hikmat yang dari Tuhan. Asa molotung adong penamasa di bagasan ngolutan nasohobar tulomo ni rohatta dadapi torhatop gasa-gasaon ade alai manat dipikirhon. Kenapa bisa terjadi? Aha do nama bahen songoni. Dan orang yang waspada dan menguasai dirinya, dia akan sulit untuk mengalami kecelakaan. Salib tidak untuk dikecilkan, tetapi dia harus dipikul. Moloni huto Yesus belum tentu sude jolma makalomohoniba. Bahkan keluarga. Alana kasih huto Yesus boido gabe sisogo. Yesus madok saya datang memutus. Boy ma alaniaka penolakan natadopi. Ditolak karena iman kepada Yesus oleh teman dekat juga, oleh orang-orang yang kita pandang bisa bersama dengan kita nantinya. Bisa saja kita ditolak karena iman kita. Jangan merasa kecil hati ate. Ala sosaha porsiahur rupani. Unak pola mangedungi rupani. Abangu ya bangin nak dak pola rikoti. Kita kasih jo puasa idot tong. Bisa saja oleh karena keluarga ate. Alanido mololaho mangaririt situa ikut takasa dodoh keluarga. Suami ataupun istri. Itu dah. Ayo ludon non ro amat tega bisitua. Alayang kena tega bisulu mimar minggu. Aulu do songoni. Aladanga dong. Hidup seperti Yesus menyelamatkan nyawa. Masuk kepada keabadian. Alanido adong buku detai nama dok. Hupilit Yesus dongaki lau mangului ibana. Nang muruk petorop disi labak kudo ibana. Dihongolukuro dia jalhu Yesus diho aumate mangulu. Alanima dihamunak kamang. Dihamunak kainang. Tabaim ma taihuton maibana. Marhite-hite habisuhon na pinasahat na itu hita. Dang loason na hita humasusa nang pemangadopi ragam niaka namasai. Amin martangyang mahita. Jauh bade bata manami. Mauleate di pasahat rohanami tu adopanmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Allah gilihoko nang hahi pasot dihami. Sahat roh di bagasan sadarion. Terbaik kami ali Tuhan.
pasahaton pamujion nami marhite edde nang tangiang nami di bagasan ni homa toktong nahu patujulu kami alanung ngatoktong hohuitok kami marhite hite sian nahu pilit kami huali Tuhan gabe guru gabe raja nang gabe Tuhan nami mau liate di hatam na pinasahatmu tutu nung ngatakas behu calo kami asanggiat mamarhite hatami marbisuk kami mangadu piakka namasa di humaliang nami mau lihat di Tuhan ala toktong di pasu-pasu ho kami marhiti-hiti perdalanan ni huriam ragam akan namasa di tonga-tonga ni huriamon nanaeng siulahonon nami dohot nanaeng ulahon nami nauku jalo kami nang nanaeng jalon nami pasu-pasu ali Tuhan keluarga namarlas ni roha marhite-hite haso sorang ni dakdanak di tonga-tonga ni keluarga nasida ajar-ajari mana torasi mabuat dakdanaki tudalan lomoni roham anggiat ibur-ibur magudang biar maradop poko jala toktong ibana boy manuhuk silang na tu ibana tuak katiki namangihut Tuhan di batama nami di tonga-tonga ni huriam mengajumolo marujung sahalak ina siap tonga-tonga ni keluarga ni dongan nami homa toktong nama ngapuli keluarga disaluhut akka parukilon disaluhut si taonon nang arsak ni rohana sida dikijang ni akka namasa napak sahatu nasida boy toktong nasida majalo pasu-pasum nangakka pakkoba siope homa toktong nama dongani hami asang giat hona hupa tujulu hami marsangap magoarmu marhite-hitei akadongan nami ali Tuhan nanaing marlas ni roha di bagasan saminggu 7 loon ima marhite-hite ulang tahun di hari hatu tubuh dohot di pardongan saripeon oma toktong nama dongani nasida molotung di patupa nasida pe ulaon las ni roha hobbartu ulang tahun nasidai unang loas nasida li Tuhan laho patupa hossa mangalubi sian naung niatur honmu alai toktong ma mardalan di dalan lomo ni roham akayanakon nabi nasahat mutu hami ali Tuhan anggiat matoktong bui hutugu-tugu hami nasida tu dalan lomo ni roham namar sikola asahona perbisuki nasida tu padong siap tonga-tonga nasida ali Tuhan naikon mangadopi ujian diak minggu-mingguon perbisuhi nasida ali Tuhan asanggiat bui las rohana hobartu pangaradion nasida upasahat kami matang yang namiong holan mangasahon guaranakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita huhut mata pasahat peliatta tu pembangunan dohot tu pusat.
Katangi akom mapeliata, martangi yang mahita. Ali di batang amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan di saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Ubasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asahu parasiak kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang di silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo di roham di Banua tongao songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluat ciapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas saddame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu, sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Di hamunak kamanami nanami nama doho di parmingguon di pukul 10 sada apala di bagas atikion na di bagas gereja nang ditongan di bagas nabi jalo hamuma tabe sian hami parhalado nama kobasi parmingguota di partikianon di pasu-pasu tuhatta mahita jala toktong mahita di bagasan las niroha di padau mahita sian ragam niaka parsahiton horas marihita.